Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Татьяна Трофимова. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Спасательёс чорыгасьёсты йӧ вылэ потаны лэзизы. Унояз тыметъёсын йӧлэн зӧкталаез уг сюлмаськыты ни. Пирогов нимо орденэн пусъемын Завьял ёрос эмъяськонниысь акушер-гинеколог Татьяна Терехова. Удмурт кылэз дышетон амалъёсыз асэстыны луонлык сёто Лудорвай школаын. Отын ужа этнокультурной центр. «Пичи чеберайёс но батыръёс» фестиваль туэ онлайн ортчоз. Мылкыд карисьёс пӧлын 170 нылпи сад. Спасательёс чорыгасьёсты йӧ вылэ потаны лэзизы. Унояз тыметъёсын йӧлэн зӧкталаез уг сюлмаськыты ни. Туннэ МЧС-ын ужасьёс эскеризы сое. Чемошур тымет чорыгасьёслэн яратоно интызы. Али йӧ 22 сантиметр ни, шуо. Солэсь зӧкталазэ эскерыны воргоронъёслэн амалъёссы вань. Ветлыку люкмесысь ву уг палькиськы ке, йӧ кышкыттымлыко. Озьы ке но спасательёс ало, чакласькыны кулэ. Тыметъёслэн шоразы потыны уг яра ни. Иж но Вотка тыметъёслэн ӧр вадьсазы шур зол бызе, отын йӧ векчи луэ. Векчи со Кам шурысь вукожъёсын, заливъёсын но. Кылем арын шуръёс йӧын кортнаськем бере вить адями выйиз, туэ нош кык мурт ни. Элькунамы йылпумъяськиз бизнес-акселераторын витетӥез дышетскон. Отын таяз радэ 54 компаниос тодон-валан люказы. Нош огъя 230 адямиос лэсьтӥськон, IT-технологиос вузкарон но мукет удысъёсъя программае пыриськизы ни. Дышетскон онлайн мынӥз, соин ик солэн одӥг ӧрез ужбергатонэз но онлайн амалэ выжтонлы сӥземын вал. Вераны кулэ, куинь толэзь куспын бизнес-акселераторе пыриськисьёслэн огъя табышлы 20 процентлы йылӥз, 84 миллион манет люкаськиз. Кылдытэмын 58 ужан интыос, 13 компаниос табышсэс кык поллы будэтыны быгатӥзы. Дышетскон удысын куинь вормисьёс быръемын. Нырысетӥ но кыкетӥ интыос понна ӝыны миллион манетлы сертификат но компанизэс азинтыны 250 сюрс манет сётэмын. Нош куинетӥ инты понна ужбергатонэз азинтонъя удмурт фондысь миллион манетозь капчиятэн кредит басьтыны луонлык. Ар пумозь шаерысьтымы гуртоос йӧл поттонзэс 800 сюрс тоннаозь вуттыны чаклало. Ортчем арен ӵошатыса, со 6 процентлы будоз. Эгра ёросысь пудо вордӥсьёслэн нош 3 процентлы йылоз. Ёрос понна со пусйымон лыдпус. Сыӵе азинсконъёссэс выль амалъёсты уже кутэменызы но герӟало. Максимально ужаськом ини пудоосмес пастухатэк, со тоже бадӟым вамыш. И переработка али вот, туж шумпотоно, что Мувыр гуртамы со басьтӥз грант и мол переработка бордын цех лэсьтӥз. Пирогов нимо орденэн пусъемын Завьял ёрос эмъяськонниысь акушер-гинеколог Татьяна Терехова. Вераны кулэ, орден эм удысын ассэ жалятэк тыршем понна Россия Президентэн сётӥське. Гадьпусэз сӥё-дано бырттӥзы туннэ Дэри ёрос администрациын. Татьяна Терехова удысаз 45 ар ни. Эм академие дышетскыны шӧдтэк шорысь пыри, шуэ, агайёсыз косэмъя. Нырысь валысь терапевтлы дышетскиз, нош Завьялысь ёрос эмъяськонние вуыса, валтӥсь врач сое ординатураын акушер-гинекологлы дышетскыны ыстӥз на. Со вакытэ роддомын ӧнерчиос ӧй вал. Собере кема аръёс ӵоже гинекологической ёзэтлэн кивалтэтэз луиз. Кивалтӥз, ужаса валаз, ӧнереныз ӧз янгыша. Мон удмурт адями, удмурт семьяын вордскемын, Дэри районын. Вот, вань калыкез мон тодко, удмурт кышноос мон доры лыкто, удмуртчен мон соосын вераськисько, удмуртчен ваньзэ верасько, кызьы мар, кызьы лечиськыны, кызьы мар, кызьы улыны, может быть, что кышноос, если умой ваньмыз ортче ке, соос шумпото, пыро, и милемлы но туж, мыным туж бадӟым со шуд луэ. Берло сизьым толэзьзэ Татьяна Васильевна Завьялысь ковид-центрын ужаз, нош али ужзэ азьланьтэ УЗИст луыса. Ижкарысь эмчиос доры «Медподдержка» ӵектосъя кык автомобильёс вуизы, соосты 7 номеро кар больницае ыстӥзы. Та автомобильёс висисьёсты доразы чаклан-эскерон вылысь кутӥськозы. Сизьыметӥ эмъяськоннилэн бурд улаз бадӟым интывыл пыре, уката ик нимаз коркаосын сектор. Машинаос уг тырмо, та вакытэ трос висисьёс доразы эмъясько. Техниказэс эмчиослы кар думаысь депутатъёс вазиськемен огдырлы сётӥзы Ижкарысь предприятиос. Выль арысен таӵе юрттэт тросгес луыны быгатоз. Депутатъёс нош ужбергатӥсьёслы вазиськозы. Туэ «Образование» йӧскалык ӵектос улсын элькунамы мобильной шуиськись 200 компьютер классъёс усьтӥськемын. Со улсын 3000-лэсь трос туала ноутбукъёс вуэмын. Берлоосыз Ижкарысь радиоэлектроникая техникуме интыямын. Та ноутбукъёсты интыысь интые нуллыса дышетонэ кутозы. Техникумын кӧня ке лабораториосы. Соин ик котькудаз выжылоно луо студентъёс. Табере ноутбукъёссэс сьӧразы кутылозы. «Образование» йӧскалык ӵектос улсын таӵе кузьымъёс вуизы мукет техникумъёсы но школаосы. Вуоно арын уж азинтӥськоз, туала оборудованиен тырмыны кулэ элькунысьтымы вань дышетон учреждениос. Удмуртиысь егитъёслэн парламентсылэн витетӥ ӧтчамез юнматэмын. Пуктэт кутэмын Кун Кенешлэн сессияз. Азьвыл сямен ик, выль ӧтчамын 60 егитъёс ужалозы. Ӝыныез муниципал парламентъёсысь ыстэм муртъёс, ӝыныез нимысьтыз конкурс пыр быръемын. Али егитъёслэн парламентсылэсь ёзъёссэ кылдытонъя уж мынэ. Кинлэн мылкыдыз вань быръиськыны тӧрое, кинлэн вань мылкыдыз, шуом, кыӵе эриын ужаны, может быть, выль эриос кылдытъяны кулэ шуыса, малы ке шуоно, куддыръя луэ озьы, что со эриос, кудъёсыз тупало депутатъёслы, кудъёсыз ужало Кун Кенешын, тупасьтэмгес егитъёслы, соослы тунсыко ӧвӧл шуыса, о ведь. И мон туж шумпотӥсько, туж активноесь, туж быгатӥсесь, дӥсьтӥсесь, дась проектъёсын лыктэмын ини. Ӟучомем яке ӟуч нылпиослэсь удмуртлыклы тунсыксэс кенжытон, будэтон. Та уж бордын тыршо Завьял ёросысь Лудорвал школаын. Туннэ татын ваньзы пиналъёс нылпи садысен кутскыса удмурт кылэз дышето. Ужан амалъёссы пӧртэмесь, ӵапак соосты мукет школаослы но асэстыны луонлык сётыны малпало. Со понна кылдытэмын дышетонъя этнокультурной центр. Инкуазьлэн чеберез. Мар со сыӵе? Что это такое, инкуазьлэн чеберез? Я помню. Я не помню. Красота природы, так ведь? Ӟучо-удмурто удмурт кылын урокъёс. Мукет сямен уг лу, Завьял ёросысь Лудорвай школаысь тросэз пиналъёс ӟучомемын, но ваньзы соос удмурт кылэз дышето. Я изучаю его с первого класса, я местный. Он даётся всем по-разному, мне он давался, ну, не так сложно, потому что у меня мама с папой всё время разговаривали на удмуртском. Они жестикулировали, я более-менее понимал удмуртский, но разговаривать не мог. Егор Егоров школаын ньыль кылэз дышетэ: ӟуч но удмурт бордын эшшо немец но англи. Удмуртлы пумитъяськонэз мукетъёслэн сямен ик ӧй вал. Жабырскыса ик утьыны турттӥськом удмурт кылэз школаямы, малы ке шуоно, нылпиос удмурт сямен вераськисьёсыз чылкак ӧвӧл ни. Но вань на валасьёсыз, и милям, дыр, со бадӟым вормонмы, ми быгатӥськом на дышетыны удмурт кылэз нылпи садысен кутскыса 11-тӥ классозь. Удмурт кылэз ыштыны уг яра, ӵапак та малпанысь ик потӥз мукетыз: дышетонъя этнокультурной ресурсной центр кылдытон. Надежда Мерзлякова пусъе: та ужын ӵошен луоно визьнодасьёслы, вузъёсысь но школаосысь дышетӥсьёслы, «Вордскем кыл» журналлы, Лудорвай музейлы. Кивалтӥсь пусъе: та ужын котькуд шапык уж бадӟым вормон вайыны быгатэ. Кылсярысь, телеканалъёсын возьматэм сюжетъёс бӧрсьы гинэ но нимысьтыз удмурт школае шуыса лыктӥсьёс луо. Пӧртэм ласянь турттӥськом, лишь бы соослы мед тунсыко со потоз шуыса. Пӧртэм видео возьматӥсько кытын, пӧртэм приметаос, удмурт калык кызьы луэ вал, удмурт кырӟанъёс кутӥсько тоже, мед тодозы туала удмурт кырӟанъёсты, соос туж сыӵе умой воспринимают, ӟуч кылын вераса ке. Сегодня мы попробуем сделать платьишко национальное. Туннэ Лудорвай школаын ваньмаз сямен урокъёсын удмурт кыл лулчеберет пыртэмын. Со этнокультурной компонент чотын котькудаз дышетсконниын луыны кулэ. Но трос потэ уго нимаз дышетӥсь огъя школалэн мылкыдыз бордысь. Татын огкылысь ужало, огкылысь тыршо али ресурс центрзылы нимысьтыз сайт кылдытон бордын но. Лена Слесарева, Андрей Бусыгин, «Иворъёс». Элькунысь нылпи садъёс пӧлын «Пичи чеберайёс но батыръёс» фестиваль туэ но ортчоз. Со пумысен огкылэ вуизы вожвылъяськонэз радъясьёс, Удмурт нылкышно кенеш огазеяськонлэн ёзчиосыз. Туала югдурез чакласа, ужрад онлайн амалэн ортче. Мылкыд карисьёс пӧлын 170 нылпи сад. Онлайн амаллэн умоез но шуг-секытэз сярысь таяз возьматонамы. Куча, куча, кучапи, звонко. Куча, куча, кучапи. Ижкарысь 135-тӥ нылпи садысь пиналъёс «Пичи чеберайёс но батыръёс» фестивальлы рос-прос дасясько. Котькуд нунал репетицие ветло. Настя но Кирилл туэ чеберай но батыр луозы, кыксы ик ӟучесь. Соин ик удмурт кылзэс тужгес но волятоно луэ. Нырысь но ми пыриськыкумы дасяськиськом вал, и туэ но озьы ик, мыным потэ, дасяськиськомы, малы ке шуоно, ӟуч пиналъёслы кылъёс вераны но секытгес. И чебер вераны, дышетоно соосты. Удмурт кылэз тодэмзы, вераськыны быгатэмзы фестивале пыриськись нылпиос азьын валтӥсь курон. Со понна тросгес баллъёс сёто вожвылъяськонэз дунъясьёс. Нимысьтыз саклык, малпасько, висъялом дӥсяськемезлы. Малы ке шуоно, тани нылпиосты дасясьёс, та конкурсэ дасясьёс, куддыръя луэ озьы, удмурт шуыса, оло мар но вылаз пиштӥсьсэ, яркытсэ кариськом, о ведь, йыразы но, азязы но, валатэк. Ӟечбуресь, гажаноесъёс! Ми Пичи Пурга ёросысь Выль Мынья гуртысь пиналъёс. Пичи Пурга ёросысь Выль Мынья гуртысь Чебераен Батыр, Арсений но Алиса гыдыр-гыдыр удмурт кылын верасько. Дӥськутсы но валаса вуремын, кырӟаны но, эктыны но быгато. Видеозы но дась ни. Вожвылъяськонлэн вань куронъёсыз быдэстэмын. Шуг-секытсы мукетыз бордын. Та онлайн-конкурслэн эшшо мукетгес вылэм шуг-секытэз, малы ке шуоно, милям татын ӧвӧл интернетмы. Сое ми телефонэ сниматьтӥськом но, сое лэзьыны кулэ, кытчы кулэ конкурсэ, и отын милям уггес пӧрмы. Или кытчы ке но гуртэ потыны кулэ сое лэзьыны, или ум пӧрмытӥське. Фестивале пыриськыны мылкыд карись нылпи садъёс, нош соос туэ 170 луизы, видеое пуктыса ужъёссэс 25-тӥ шуркынмонозь келязы. Нош йылпумъянъёс 10-тӥ толсуре лэсьтэмын луозы. Елена Плотникова, Ольга Ардашева, Юрий Егоров, «Иворъёс». Таин ваньмыз, ӟеч луэ.